Dobro jutro, Dolino, na Derneku smo u Turbetu. Ajmo u gužbu. Gdje ste, kako je? Bravo. Sada. Volovsko srce. Gdje si, gazda? Bravo. Gdje si ti, dragi? Jel prodaješ šta god ili se samo nagio ovako? Čekam do kraja pokupuje, ako ostane meni šta god. Čekaš nižu cijenu onda. Šta voliš dole da sadiš, da izvineš? Oj, svašta i paprike. Šta naleti? Eto ti. Gdje ste, momci? Dobro, kako je? Dobro, vi. Gdje si, Brko? Jeste li kupovali šta god? Jesam, evo vidiš. Šta je se uzelo? Mašina za meso. I dobro, Bog te. Onda si... Gdje si, kako je? Kako si voliš, da ima? Gdje si? Napraviš smo odmah gužbu na ulažu. Šta se pravi? Ti si dobar čovjek, zato Jel ne? Brko, odakle si ti? Iz Bugojna. Bugojanac? Pa ja. Dobar. Mesar si onda. Znaš mene, mesara, turbeta. Ja ne znam, ja mislim da se osjeti još na onu... Naš meso. Našo meso, na, kako se kaže, pečencu. Znaš da svaki dan je u mom domu, pa gdje smo? Mogli pozdraviti nekoga? Naravno, evo, kreni se tamo samo. Selam i pozdrav svima onima vani koji su za mog sina, snahu, moje rođake u Njemačkoj, moju čerku u Prustu. I za tebe najbolji kanal, ljudi zaprate svi Olivera. Živio, hvala ti. Svaki dan te žena gleda sa Maretom, pa prijatelju moj kako si. Odakle si ti, reci mi? Od Tešanju. Iz Tešnja? Imam dole pijaca. Svaki dan, slabo. Čuje? Ne, ukinuli, eto vidiš i ovu stopu zabranili. Sreća pa ima kod nas ovdje. Pa normalno mi. Nisam se zaboravio reći, onaj kralj što te baca, to sam ja. Nemoj zezat, od svaka čast, Znaš ono što kad kaže kralj turbe. Je, živio. Da znaš, svaki dan te žena gleda, tako mi majke. Pozdrav za naše ljude iz Tešnja. Dragi Košćo, samo da se očešem od tebe da me krene. Ti si mi najbolji s parama od mene. Gdje si, gazdarce? Šta si ti došla da kupuješ, recimo? Sa šerifom. Malo provodat. Hoćeš šta god kupovati ili? Šta zapane za oko? Dobro si. U razeru, drži! Kako ide? Vidim, mamo si najjači štand izabro, jel se prodalo šta god? Pa proda. Čuje, pošto je ovo zvono bogati od 10 kila, šta je ovo ovako? Švicarsku? To je sinoć ukradeno. Švicarac, friško ukradeno. Friško ukradeno. Šta cijeniš ovo zvona? 350. 350, koliko je za prodat ovako? 300 je. 300 je, nije bezobrazno. Ako ostane, sad ne znam, ovo je za bikove, ja mislim. Za pikove. Ne mora, ja imam ono janje malo, me čini za valčeg ako stavimo ovo. Pa tu je to reći. Čeka da naraste. Gdje je starac, jer vamo dole? Ispod vas da isto. Idemo da vidimo gdje je ovo. A Bože dragi, evo nas. Pošto spatio to paprike, reci mi lijepi? Po 3 marke. A nije bezobrazno? Nije bezobrazno. Je li ukiseljena ili je friška? Gdje si lijepi? Kako si? Si dobro? Ma bolja, eto, Bolja nego ona? to je meni rekao jedan čovjek, kaže, kod cvek. Jele, hoće li biti meso u njoj ili će bez mesa ovako se proprši samo? Bez mesa, mesom čovek. Čuj, znači bila je penzija. Danas je penzija. Živio. I ti da si treba. Gdje si lijepi? Odakle si ti kralj pijac? Ozeničanin? Došle malo. Jel držiš ti što god da imana ili si samo onako došao? Samo onako. Jesi išao ovamo? Gdje si zgodniji? Šta ima, gospodine? Jeste li bili pod šatorom imalo? Pa jesmo malo. Ne da vam inspekcija ni tu šatoru. Kako ne da, čuje se muška grbe tamo bogati. Dugi, gdje si ti? Vidi Dugo, odakle si ti? Ja sam od Konjica. Od Konjica? Jesi li ti šta god ovuku, jesi samo onako? Samo došao da pogledam nešto. Ima li robi? Ma, Kakve su cijene? dobre, sve. Znači zadovoljan si. Dobar. Samo željca, ej. Rumeni, vidi rumenog, odakle si ti, reci mi? Ovo mi je sin iz trećeg braka. Iz trećeg? Nemoj ništa gušiti. Nećemo, ovo ćemo oduzati. Voliš je, vidim da imaš prave oči, voliš je koji ja. A je isto majmun bananu. Živjeli? Ajmo u gužvu. Gdje si lijepi? Gdje si, Olivere? Čovjeka. Šta ima, Olivere, dobro? Jesi li bio imalo vamo pod šatorom, recimo? Nisam, što je reći to? nemo. Ne da mi žena viš pit. Nemoj zezat, koliko ne piješ dugo, recimo? 7 mjeseci. Bio u Banja Vrućica. Ja I otad ne piješ? 22.8. Da znam, znači u banje nikako da ne idem. Nemo godine, Olivere, Ovdje koliko je godina tebi? Šta misliš, ajde. Možda neki 60. Dobro mi gleda, ha? 65. Da, idu, Jel dobra? Gdje sipi dobro, sipi. Eto ti.
Dobar. 70 za 3 dana. Ozbiljno. Boga mi Boga, jest. čim se ti umivo 57. ljubčicom, da pozdravim ovoga. Kako si zgodni? Odakle si ti, recimo, nisam. Železnom, pobijali smo A dole? u Zenici zajedno. A eto, vidiš, tamo Snimao se si me neki ne mogu dan, se ma sjetiti. ja. Ti odakle slijepi? Ajde, eto, oborci. nastavi sa njim. Dobar čovjek. Ovo Dobar čovjek. Donji baku. Jesi li šta god kupovao, kakve su Pa evo cijene? malo sam uzeo brusa nešto, malo sam znaš. Volim to malo kosit. Voliš li brusit, reci mi? Pa da ti kažem Voliš kako li na kaže, oštar ako ti je? se more, onda se brusi. Ko more, on i brusi i Voli kosi. oštri. Zdravo, kako je dugi? Ima peleta ljudno, kod tebe dole. Ima, bit će, nije bezobrazna cijena, svrati. Kad ćemo se vidjeti? Kad Blizu god sam dođeš. ja iz Slimena. Gdje ste, momčine? Ajmo, Vilime, gdje si, bogati? Evo ovdje ovoga da pozdravim. Kako si mi dobri čovječe? Dobro, vidiš. Reci mi, pošto je sad dobar brus kod tebe? Ima 50 maraka. Ima i manji 25, 30. 50 A ima i o 100, kose, kovance, kako idu? 150 maraka. Pa nije to bezobrazno, ista je cijena koju je od prošle godine. Eto, poskupio 10 maraka. Iako je nafta odšla duplo, kod tebe su ostale cijene iste. Borimo se. Odakle si rekao da si ti ono? Mrković, braća Bušić. Reklama za naše ljude iz Mrković grada. Živio? Živio se. Živio? Dugi, gdje si ti čovječe? Šta se upećio, bogat, pa nije tvoja pijaca sva. Odakle si? Gdje ste vas dvojica? Hambila. Hambila. Jeste li malni ćevape? Vidim da se ovamo onaj brišeš. dole. Nemoj zezat. Ovaj prikal. Ima li mjesta za nas dvojice? ima za trojce. Pozdrav, kako si? Super, Svi da zaprati kanal. odakle si ti, Burazer? Iz Visokog. Pozdrav za naše Visočane. Ako nas budeš vidio, mani nas. Nismo skupi, po jednu kilcu da manemo. Gdje ste, kako je? Gdje si? Bili me, hoćemo li dalje? Jesi li šta god kupovao? Nisam još ništa. Što je reći, i ti mi imaš Milšelovku u džepu, mi se čini. ga. Malo je otvori, Mora nešto naći. malo otvori novčanik, bogati. Mora. Eto ti. Ajmo dalje, gužva. Elvere, može slika. Ajde, Burazer, odakle si ti? Iz Karalovi. Karavo, joj, dobar, imaš konja kakvi. Ma samo koze. Koze, A, kako se zoveš, prezivaš? Alija Tenć. Moramo te doći snimiti. More li? Ma Da mora. napravimo reportažu. Ma. Ođe si, prijatelju, kako je? Šta si platio? Jedna motika, 25 marki, malo halve, čarape, malo mesa i ode smo kući. Kućeš, odakle dolaziš? Iz Viteza. Od nas odavde? Ma ja, malo, ode imam stoku. Po rano mi odeš ti 3 nekako. unce, 2 krave, jednom namirio, sad da dođem kući opet namirivati, idemo dalje. Neka. Eto, živi. Ajde, živio. Pa gdje si lijepi? Nema, pa ubaci koju marku da je lakše i meni udar. da izvučemo, ona ja sramota Vidiš da su prazne lače, sve spadaju lače na mene. Gdje si, Burazeru? Ajmo malo da se slikamo, nas dvojica. Gdje ti je ovaj slikator? Kako se zoveš ti? Enver. Joj, Envere, imaš fine oči. Ajde nas slika, stari. Eto ga, čao. Ćao. Jel ti kupio išta vamo ovaj? Ovaj sad će kupit. Di nam je ovaj vamo? Gdje nam je onaj glavni bogat? Dobar dan, gazdavce. Dobar dan. Po nekako mi tiho ne galami vamo, pa mi zato. joj, eno ga dole na donjem. Donji štan. Kako je? Akcija, gdje je akcija? U Burazeru tik si mi danas, čove. Pa tik si mi danas, šta je reći? Jel vidim, uzimaš i da vidim. Uzima, Joj, mašala, Puno. mašala. Mora biti za mene i za tebe u Makarskoj ako budemo išli. Hoćemo li ići ovu godinu malo? Hoćemo. U planu je. Hoćemo, u planu smo. Kakva je pijaca, recimo, jesi zadovoljan? Nisam. Što? Ova inspekcija rastarala hajvan sok, vidio sam. Nemoj zajebat. Nisam znam sad. Pa ja šta, ba vrati se svi, nema konja, nema ništa, nema soke, ništa. Svašta. Kurbani, ovi veliki moraju raditi, mali moraju umrti. Svašta. Vidi nove reklame. Da vidim ovo, vidi ovo. Vid firmi. Kovačka, radnja, Šurda, a? Šurda, gledaj ovo. Svaka čast. Burazer najjači si s gornjeg kraja. Hvala. Živio. Kako si, Burazeru moj? Nismo 9 sati. Bolje serije od Mare i ono, gledao sam te non stop. Eto, odakle si ti, recimo? Breza. A Breza? Ima li pijaca u Brezi? ovako? Ima u Visokom, idemo svakog ponedeljka. Eto, super. Dobro nam došli u Travnik. Gledam te uvijek. Super, živeli. O, Jesse, kako si, prijatelju? Jesi li šta god uzeo? Za sad samo, što je to? Paprike uzeo, drugo. Znači, bit će mećanja, Ja, bit će ja. sađenja. Ja sađenja će biti. Neka. Ajmo malo u gužvu.
Šta je ovo kod tebe, Bog te jesi oktio ključima, Đesi čovječe. kakav si? Dobar ti, Zdravlje. odakle si ti recimo? Hadžića, Sarajevo. Od tamo? Ti. Fin čuvačin si od tamo. Samo te gledam, na oni te na ono. ne spira stalno. Evo, došli malo mi na pijacu. Djećan je došao. Stvarno su ti emisije za 10. Jel valjaju? Bajke. Ima li pijace tamo kod vas svake? Pa da ti kažem, slabo, znaš kakav je kanton Sarajevo, onako. Više kulturica, Više kravaca. kulturica, kravata i to i... A poželi se čovjek nekad i ovoga. Inače, Dobro, evo radi. Samo snima. Živio. Idemo li dalje? Idemo li dalje? Šta si platio to Čekića? Džaba otil vamo gore mo. Jel džaba otimanje? Otmanje. Boga mi, dobar mu je špic, još meni se čini. Dobar. Dobar špic. Pa ja gužve, Bog te. Čuvajte novčanike, došli smo. Evo ga još jednog youtubera. Evo još jednog youtubera. Gdje si bole? Vidi stomaka u boleta. Mora biti. A ja gužve, čuvajte novčanike. Mali, šta je to? Gdje nam je kamera? Šta si? tvoj novčanik? Nema puko grob u banku i u novčanik. Treba vam novčanik svoj. Džaba, nema se. Kako je umrla ova tetka iz Švicarske, umro i novčanik. Jes, dobra si u pravu. Imaš ti kako tetku mlađu? Ima. Ima svega je. Odakle Ima si? robe. Odakle? Gore Busovača, Lugovi. Dobar čovjek dok si od razgovora. Gdje si dugi? Gdje si? Kako je? Šta si platio te kose, reci mi? Šta misliš? Po neki 150. Eura. Eura, dobar. Dobar, Evo došli. Aja, gužve, bogati. Stani, gdje ćeš? Ne, otvori malo. Otvori malo. Gdje ćeš ranije? A, na kući drugu. Odakle si? A? Odakle? Gračanica. Gračanica. Dobar će. Evo ga, jonjad, gotova bu. Ej, evo janjad pečena bu, vodoše. Vodoše janjad, gotovo. Jel sladak taj mali? ko med. Evo vidiš ovo, liže se već na uranku. Ođe si slatki. Da te vidim uživo. Kako si mi? Dobre, kako si ti? Odakle si ti, reci mi? Iz Bogošća, iz Ugorskog. Čuj. Ali ja tebe gledam. Super, drago mi je što Malo nas je pratiš. takvi ljudi, voditelja, Jel od ne? ti. Čim ga vidiš, kada se godinu dana sa njim viđu. Pa baš takvi. Aj, živ bio. Živio. Aja, gužve, bogat, šta je ovo? Čuvajte novčanike, stigli smo. Policija, česti, policija. Policija. Evo policije, čuvajte. Evo policija, evo policija. Mali, šta si platio to? Šta je? Gledaj, Vidi ovo. Pa šta je ovo ovako malo kod tebe, bogat? Za male šane. A more li makat ko ona velika? More, može. Čuvaj. More. Dobar. Odakle si ti, reci mi? Z Donjeg Vakfa. Dobar čovjek. Ajde. Kućeš to ranije, gdje letiš? Ovdje moram predat čovjek. Aha, ajde živio. Evo nas, če si burazeru moj, kako je? Šta je to? Ko je to? Ko nas gleda od tamo? Mađio. Mađiju. Pozdrav Mađiju. Da, dobar. Odakle ste vi? Mi smo iz Turbeta, Ja? a rodom smo iz Turbeta, živimo dole u Italiji. Pa U Italiji? Pa iz Italije u Banja Luku, pa iz Banja Luke, baš na lijepo. starom mjestu isto. Pozdrav Isto za mjesto. sve ljude koji nas prate iz Živjeli, Italije. veseli bili. Živjeli. komšije. Ćao burazeru. Ajde jedno slikanje nas dvojica. Imaš curu frajer? Ima. Eto ga. Ćao. Jesi na TikToku? TikToku. Dolina Lašve, zaprati. Aja, gužve, bogat. Vrko Dugi, kako si mi čoveče? O čemu je tema da vidim? Drva. Drva ili su žene, šta je reći? Ništa, samo drva. Dosta i oni kod. Dobro si. Gdje si mali? Kako si? Kako si mi čoveče? Dobro, kako ste vi? Odakle si ti recimo? Fonjci. Fonjca? Ja. Jesli šta god uzimo? Evo uzu jednu sataru za sjećenje mesa. Znači, bit će cipanja kad se dođe kuće. Biće i mesa. Hoće, samo na vrati. Hoću ako budemo prolaziti. Ajde, živio. Živio. Evo ti je rado. Evo nas. Aja, gužve, Bože, dragi, Mercedes Benz. Mali, gdje si ti ranije? Oj, Kako pa je? ej, tebe smo tražili, mi tebe evo gledamo već 5 godina. Eto vidiš A i nađeš nikad moj tebe. Olivera da te uganjamo. Odakle si ti, Mi prijatelji? smo iz Lukavca. Od tamo čak. Ja. Kućeš ranije kući? Pa nema stoke dole, idemo kući. A, danas se znači Ne da zabranjeno. inspekcija. A volim da smo te upoznali, da te vidimo Eto, uživo. doćemo i u Lukavac. Gledamo te u Zenci kad si na pijaci, kad se ode na pijaci, svugdje te Olivera gledamo. Hvala ti što nas pratiš. Hvala. Živio! Gdje ste momci? Kako je? Aja, dobri momaka, bogat. Gdje nađeš te ovoga razvijenog? Vidi ga koliki je. Jel ovo sa vama? Jeste. Šta si kupovao Dugi?
Samo sam kupio da ne jedem se ništa više. To i najbolje. Koliko si manuo, peca, desetka? A kokoš jedno. Koliko što pa? Trebaš doći da vidiš koliko sam dobro vaca. Čuj, doći ti u Zenicu dole ono. Može, može. Može. O, evo vamo Burazera. Pa Burazeru, šta je ovakva gužva čovječe? Šta je ovo? Ko da je drnek ovdje, razumiješ? Ovo je pravi dernek. Pravi, gledaj, vidi šta čovjek reklamira. Vidi ono udarat, ono je naš pajdo od uzgora iz onoga bugojna, vakfa, ja. Vakfa, jeste. Šta ima? Dobro si evo došao da vidim kako je stanje bu. Dobro. Krcato. Bravo. Hoćemo li vamo gdje su one gologuze što skaču? Hoćemo. Gdje samo jedan snimak, tamo došli novi trgovac. Novi trgovac. Novi trgovac stigao. Koji je, di je? Ovaj mali. Kako se zove? Senad. Senade! A neće je Senad se zaigrao. Pa nema Samđu. Neko. Mohamed! Gdje malo Maksima? Pa da malo da vidimo Senada. Ajde, A maši. joj, vidi ga, o isti mater. Sam na mater. Ode vamo da pozdravimo ovoga Burazera. Burazeru! Nešto udaraš motikama, šta je to? Neka je reklama opasna bila. Kvalitet. Materijal. Da vidim. Daj mi prezentav, gdje je kamera, evo vamo. Daj, vili me, vidiš? Odi vamo. Gledaj, evo šta radi čovjek, gdje ponovo, nek samo vidim kako zvoni. Ajde opet još jednom. Gledaj, evo, ajde. rukom. Jel tako udaraš, inače ili jače? Daj vidim kako se udara. Joj, to je taj moj čovjek iz Donjeg Vakufa, kovačka radnja. Kako ono? Seo. Joj, Seo najjači si. Je li jači još Šurde? A bog te, kuda ćemo sad u gužvu? Sad ćemo u gužvu vamo. Idu pilad, ide sve. Čovječe, gdje žuriš tako, gdje letiš? God nazad. A dobar si. Šeširlija, gdje si ti čovječe? Vamo se okrene, evo vamo, Vilima, vidi da si se upećio. Šta si kupovao danas, reci? Ništa, Jarane, dragi. Što je reći? Nema šuški. Pa gdje su od prošle sedmice one što si bio uzeo? Nije vala si već gotovo riješio. Otišle, gotovo je. A mene loviš svako... Jesi vidio što kratko traje? Svakog vašara projde, sad je. Eto, vidi. Dobar si čovjek. Ovaj je lovac koji imao. Jel loviš srne ili srndaće, na što si više spreman? Sve redom. Znači, odakle si ti? Bugojno. A Bugojanac naš, ajde, super. Evo vidiš ti to, gužve. Eto, samo da vidim jel sve u redu, policija, kako si? Jel sve pod kontrolom, kako je momce? Nema čarke, nema varke, znači. Jeste li išli na ćevape vas dvoje troje? Čuj, ovamo pjevaljka, šator, tu. Sad ćemo, evo. Super, ajde, čao. Kako je momci? Šta ima momčine? Odakle ste vas dvoje, troje, četvero? Česi, Oliver. Odakle ekipa? Otak je Mehorić tamo. A Mehorić? Dobar čovjek, je slišao vamo i malo? Pa jesam malo. Skače li, jel dobra? Jel ne? Prva klasa. Gdje si Burazeru? Odakle si ti? Iz Šapca. Iz Šapca? Od Šapca kraj Save. Koliko imaš godina? 14. A, dobar si. Koliko košta taj praško? 5 maraka. Dobar si, nisi skup. Nisam. Imaš curu? Pić. To. Kako se zoveš, nisi mi rekao? Elvis. Kako? Elvis. Super Elvise, živio. Aja gužve, Bože dragi, kako je? Evo ga slatko ko čovjek, koliko dođe ovaj slatkiš, brzi. Joj, vidi nas ovdje, koliko sad dođu bombonice, cigle? Pa Marka. Pa čovječe ti to džaba daješ. Alhamdulillah, dosta. Ali evo neka ono da počastiš i radi. Narod jede, narod vjeruje. Prema narodu orijentisan. Odakle si ti, reci mi? Ja? Ja? Ja sam iz Ljubuškog roda. Pa super. Vidiš ti, bili me, za Marku, gdje si čovječe? Vidi vamo, gužve, kod našeg daće. Samo mi snimi, samo malo Raju snimi vamo, gledaj. Samo da pozdravimo Raju iz Bonce i odavde, gdje ste momci? Kako je? Kako je se popilo, reci mi, dragi čovjek? Pomalo, ništa Nije puno. Ova je fantastičan fantu, dere, šta je reći s tobom? Čitav život je tako. Nemoj zezat, probaj pivu, kad probaš pivu fantu više nikad neš popiti, pićeš. To je se tako me desno. Gdje si čovječe? Da se očešem od ovoga čovjeka, samo da me krene. Ajde,
A vidi našeg Sekole, a dragi čoveče, kako si mi dobri čoveče. Ja te izbjegavam da me ne vidiš nesreće. Ne moraš me ti sakrit kad ja tebe nađem u najvećoj guži pa i ovdje. Eto, koliko si mano Sekula? Prva, ali dođeš mi ti one 3 od prošlog snimanja. Od prošlog snimanja mi dođeš one 3 meni, 3 sredi. Seko, kako si mi? Što? Samo da te vidi, ovako, vidi. Pozdrav od mene i kako se zoveš ti ono? Lejla. Od Lejle. Eto vidiš, znaš i ti ćeš sjest vrak od njega. Doćemo i mi na pojednu vam. Aj čao. Aja gužve. Pa gdje si burazeru moj? Jesi dobar? Kako si mi? Dobar mašal. Reci mi šta danas nudiš ovdje, vidim da Brate, imaš. imamo husarne motorke, imamo Makita, Milwaukee, brate, sve živo, brate. Pošto košta motorka? Motorka, brate, 350, more za 300. Gdje si, kako je burazeru? Si dobro? A reci mi ovaj set ovdje. Ovaj set za braću, popuste što je danas, Đurđevdan ciganska slava za 200, brate, alo mi bude. Eto ga, jedna dobra reklama je ovamo na reklame. Ciganska slava što je danas za 200 alo. Odakle si ti burazeru? Iz Sarajeva, brate. Ilija, naš, doćemo ti u Sarajevo. Može, brate, oko Živio, moj. pozdrav. Pa vidi ovog čovjeka, ovaj mi je pravi, vidi ovo kao bojac. Čovječe, odakle si ti? Ja. Znaš li naš? Ja sam iz Čaraku. Iz Čaraku? Ja. Odakle tu? Gdje je tu? A iz Prijedora? A moj Prijedor je noćas je daleko. Koliko dugo ovako šešći nosaš i ovako da si mi sređen? 50 godina. Gdje si život proveo u Americi negdje ili samo u Prijedoru? U Skandinaviji. U Skandinaviji. Joj, ovaj punko brud. Da se očešem od tebe malo da me krene. Često te gledam i prave imaš emisije. Eto ga, pozdrav za sve naše drage ljude iz Prijedora. Trebao sam te neku već od 2 sata. Eto vidiš, kako je. Evo, dobro, idemo dalje, živjeli. Pozdrav za sve naše ljude u Prijedor. Gdje si burazeru? Šta je reći, što roštilj ne radi vamo? Jesi na roštilju ti ovdje? A nema, nestalo nam svega. Znači, pare si uzeo, frajer? Pa pare smo uzeli. Odakle si ti, burazeru? Tu sam ja iz Turbeta. Od nas odavde. Ajde, javi nam se tamo da dođemo da napravimo emisiju na Dolinu Lašve na Facebook. Hoću. Pošalji poruku. Hoću. Ajde. Haja gužve, šta je ovo? Gdje si ljepotice? S kim se to slikaš? Ja, vidi nas tamo na Buktena. Pa gdje ste momci? Kako je? Dobro je, kako Odakle ste vi, ljudstvo? Kako je? Kačunac pa dole. Od nas? Pa ja. Šta je reći, samo se kola pije? Malo smo evo došli prošetati da vidimo šta ima, slabo hajvana, nema ništa. Nema, evo vamo čujem da je. Gdje si, kako je? Hoće li biti mesa poslije? Pa evo čekamo, ne bi već nešto bilo, ali Brzo se proda sve, dobar kvalitet. Kažu nema, piletina nam se ne jedi, znaš, čekamo pečenje. Aha, Dobar si ljuda. Dobar, živio. A, Bože dragi, vidi finog čovjeka. Jesi li kupovao štagod, reci mi ljudima u Nema ništa vamo, krava, krupne stoke, nema ništa. Samo sitna stoka ostala. Samo sitna stoka. I to na ražnju vamo. Hamet sve. Evo, dobro. A, Bože dragi. Bili me malo da provjerimo u šator vamo. Gledaj, evo. Vamo, joj, gdje si burazeru? To ima, kako je? Ja Jasmina u šatoru ko neka, gledaj ovo. A, Bože dragi. Hoćemo li nakiti jednom? Ajmo vamo. Gdje si Olivere? Živio Ajde malo počastimo i mi, ja gužve, majko, mila. Gdje ste burazari? Odakle ste vas dvojica, trojica? Evo, iz Hamburga došli, iz Hamburga. Jaj, gdje si? Reci mi gdje je mjesto, prazan sto još. Evo, pojel, vidiš. Ovo ostalo se polesje kući malo. Ne, pa moramo, šta ćemo? Šta ima? Evo radimo malo da obiđemo. Gdje si drugi, kako je? Dobar. A ja gužve, majko, mila. Pravi vašar ko nekad. Riječima obrići mi suze. Jaj, vidi je, Bog te. Koliko dođe janjetina, gazda?
odmah taj vrati plečku tamo, iza aporke. Ajde, tamo udara satros, ti možeš od dvora lakše. Da se malo očešem ovaj Evo, gdje si čoveče? došao sam na tebe Dasima iz Hrvatske. Jel, svaka čast, odakle? Slavonske Požege. Svaka ti čast. Požega ima tamo like kojem ja tebi pratite. Super, jesi prvi puta ovdje ili? Nije, pa tu sam ja iz Bulgare, rođen. Od ozgora od nas. Ali danas direkt došao samo da vidim tebe i Kasima. Super, dobro nam došao. Bio sam sa Kasimom, sad moramo žuriti, imamo neki sat sprovok od nas, a da idemo nešto popiti. Na drugi put. O, gdje si čoveče, dobri? Poštovanje, kako si? Hoćemo li pošator malo, šta kontaš? Hoćemo odmah. Jel ne? Ajmo odmah, vrati. Sebe bole, ne smiješ. Rekla mu je žena danas smije. Prošlo je to njega. Jel Nek prošlo? šumari danas časti. Fina noga, Šumari more se. časti, ovdje. Fina noga, more se otići. O, gdje si čoveče, dobri? Kako si? Dobre. Jesi li šta god uzimo? Slabo? Šetam, tek došli. Hajmo, bili me ovdje ispred nas, gore ili tamo vamo, gdje si u Razaru? Poštovo motorke, da vidim. 700 maraka. Đurđe dan je, mora se neka cijena napraviti, kakav rabat. Biće. Jel ne? Odakle si ti? Sarajeva. Sarajlija naš, dobar momak. Dobar. Dejma. Kako si mi čoveče? Dobro i vi. Odakle si ti, reci mi? Jojca. O Jajce grad. Dejma Oliver, bogat. Gdje si, prijatelju? Dobro, zdravo. Jeste li išli malo mamođe ova Golobuza? Pa nije još se pošla skida, čekamo pa da Onda uletit. Onda uletit. To je pametno. Evo ovo ti je moj brazer, najbolje cijene ima. Pa gdje si čoveče? Kako si? Elhamdulillah. Odakle si ti, reci mi? Naš Karaule. Evo naš Karaulac. A dobar će ovo. Vamo nema ništa kaže. Vidio sam. Jesi dobro? Dobro, kako će biti? A Bože dragi, ne znaš kod me prija, više mi se mozak zamutio od ovoga. Evo motorki. Danas samo originale prodajemo, meni se čini. Kopija, lažu, Boga. Ovo nije kopija, ovo je original. Čije je ovo? A ovdje je Skupresa. Gdje nam je ovo? Evo naš Avdo, kako si mi čovječe? Evo Skupresa, ba motorke ostario, evo ne mogu, evo 5, 6. Čovječe, ovo je šteta prodat. Šetak, pa ne mogu raditi jedan. Koliko je godina Avdo tebe? Pa 70 jedan. Avdo, za tebe su još 3, a ne jedna boga. Pa je li bogati, za njega je 30. Dobro, ali ti si mi već ono, kako ti rekao, jednostavno očeličen, sad i ti moraš izagati i rezat. I ovo i ono, Avdo. Ponekad, evo, dao bi ovo i boga mi. Šta cijeniš ovo, ovako džuture? Pa, boga mi nije džuture, već poljedu. Ove bolje, ove 600, 700. Nije bezobrazno. A samo da je prati, ali neće niko ljudno da uzme. Neće niko više Ljudino niko šumi, neće. jel ne? Pa neće. Kad mu i džabe dao, samo gledaju, kaže, dobre motorke, stilovke, njemačke, ali pare niko ne vadi. Džaba, neće više niko tereta moj Avdo. A neće. Mene je skrivilo, ne mora drugoga jebiti. Ja, Sigo! Gdje si čoveče? Šta je reći, ruke u džepove lagano? Jes ne užimo šta god? Dobro, zato sam vidio što. Neka. Ja vidi vamo gužve. Gdje si čoveče? Evo čovjek. Ne, čovjek kupi odmah, gleda. Jes sve uzu? Opa! Koliko splatio ovo, šta veliš? Po 13 maraka sve. Po 13 maraka, evo uzeta sve. Na 13 Svaka čast. Onda moramo i na pečenje ići. Odemo, ko plaća? Pa ja ću platiti, ajde. Evo. Žili. A Bože dragi, ja gužve, jela ludnice. Pa šta je ovo, fali nam vamo končića svega? Nema ništa. Sad kažem žalostno, prije ovdje puno bilo. Inspekcija nastrala. No nema. Šteta. O, pa nema jedna sama kravica, dvije. Kako je? Pa samo jednog končića imamo s njim. Svašta. Pa di nam je nestao ajvan, šta je ovo? Nema šta ni pogledat, bogat. A šteta.
Šta ste se vi ušutli, vas, trojica, četvorca, šta ima, kako je? Jel voli žene? Vidimo po očima. Volim. Nemoj zeza, znači i živinica. Starijeg konja, samo malo. Hodi ba. Šta je ovo, nema Ivana, šta je se desilo ovo? Pa nema, došla je inspekcija. A, Boga ti, Jedan nam živi, tet. Šteta, Boga. Šteta, Boga. Sad ovo para što smo ponijeli, neki nam pod šator ostav tamo. Sad ćemo sve dati po šatoru. Išćali ljude iz Gračance, pečenje odnijeli ljudi. Šteta. Na minus 10.000 maraka, Boga. Šteta. Ove ljudi ostaju da rade. Svoje. Svašta. Jebi ga, trebali su i njiha ostaju da rade. Naravno, pa svi moramo živjeti, nebitno je ko da AP dolazi. Boga, i ovako je kriza još i to gledat. Pozdrav za svog Embera Imamovića i za njegovog, iz Kalesi, za njegovog djevu, sina. Eto ga, pozdrav za sve ljude koji nas prate na dolini. Živjeli? Dragi! Ovaj rješaje bez parice. Sad smo bili sa njim, kada je donio je pol miliona, ili će bacit, ili će potrošiti. Jedno će biti to u dvoga. Jel ne? Danas. Ne valja i vraća kuće. Ne valja jebi, nek se novi koti. Tako je, bolje i satrat pod šatorom vam. Mora i ona živiti. Tako je, Jarane. A šta je ovo oslabilo? Ne da inspekcija. Ne da inspekcija prazno. Šteta. Šteta, nema šta vidjeti. Šteta. Pa nema ovo. Ovo nema ništa vama. Pa ja i ovo su privatni končići vama. Nema, moramo se vratiti dole onda. Na drugu stranu. Da ima žebljem došlo, Pa gdje sređeni? A vidi finog čovjeka, čekaj ovako ćemo. Kako se mi čovječa? Hvala lijepo na pitanju. Gledaj ga, Vilime, Bog te pa. Odakle si ti ljudima dobra? Iz Bijelog Buća, a jedan veliki pozdrav za svu raju ovdje koji se nalaze u Čaršiji. I na Derneku. Na Derneku, posebno Turbe, Bijelo Buće, Pulat, Donji Vakuf, sve pozdravljam. A najviše volim svoju djecu i unučak. Jesu oni ovdje? Nisu došli. Sviju volim, svu raju. A posebno ovoga Firauna. Jel Firaun? Jes, već mene. Sete mu praznik od srca. Živjeli? Hvala lijepo. Živjeli. Ajmo dalje, Vilime, gdje si? Gdje si čoveče? Zar nije vruće ovako, Bogat jutro? Oj, ugrijalo je ga već. A Bože dragi, vidi finog šešira, vidi šešira čoveče, gdje si to uzeo? Kako si vi čoveče dobri? Kupio. Da vidim šta ima ono pećine gore, jel ne? Nije Djaković. Djaković, znam da onaj gore kraj. Ja. Jeste šta god uzimao čoveče ili samo onako šetka? Nisam, došao sam, a uzeo bi, ali ne znam nija šta će mi naletiti. Zdravo, kako si gospodin? Kako tražiš mlađu, stariju da naleti? A da ti kajem, nije više za mene nijedna. Nemoj zezat. Riješio sam Belaja. Znači nećeš više, u te vode ne ideš. Koji će mi kurat, pa ima vas mlađi. Dobro si. A je. Živio. Za sve prijatelje. Za sve prijatelje i prijatelje. Gdje si čoveče? Haja gužve, ovdje opet bogati. Opet u gužvu ulazimo, Brko. Pušiš li je, Brko? Kako si mi? Kako voliš? Koliko i duvaš vidlančina, bogati? Odakle si ti čoveče? Vidi ovo, Vilime. Samo gledaj, ovo ima kila zlata na njemu. To je Cazin. Iz Cazina, zato si ti tako jak čoveče. Pa ne mogu ovo neka. Švicarska penzija, ima li kakva da bi sudala? Imam tetku da čet. Ali jednu noć samo. Jednu noć, ona ne voli dvije noći, samo jednu. Zato što odmah prikine ga, Bog te. Eto ti, dobar si, kako si rekao da se zoveš? Hamid Nazić. Hamide, svaka ti čast, budi uvijek tako sređen, gledaj frizure, gledaj sve, svaka čast. Uvijek sređen. Gdje si čoveče? Odakle si ti ljudima dobra? A inače sam odavde. Eto ti vidiš. Odavde se vi iz ovog kraja. Ivanu, sad ćemo čekaj, kod Lučijade 17. Tako nešto. 17. kod Lučijada doćemo vam gore. Da malo narežemo onako. Vidimo se, kako je? Dobro je, ooo, gdje si zgodni? Ima li se šta god? Nema, ništa mu reći. Što je reći? Nema. Aj, ne daj se.
godine svoje se čini. Jel godine gotove? Ode ovaj s kombijom. Kuš ti ranije čovječe? Ovdje otirala nas inspekcija. A šta je ovo, Bože, inspekcija i sve? Inspekcija ne da, nama nema da udarimo. Ovo punca dere vamo. A Bože, draga gospođo, samo da vidimo odakle si ti. Ja sam. Ne sreće. Odemo veze, skontat ćete raja. Koliko je pile sad ovo? Oto pile... Eto, Nije bezobrazno. Nije spalo muža. Zato je spala i cijena. Mali, u što si gledao, pa je uletilo u žaru, boga mu. Žurba, jel ne? Šta ima? Evo. Koka ga sjebala. Sjebala ga koka. Gledao koke, a pilac skida. To je vedno. Kokaju. Šta kažeš? Pošto je koka? Pitaj gaze pošto mu je koka. Ja koku ne prodajem. Jel ne, samo se more peći. Tako je. Nekad je se koka dobila, sad nema. A jesu mafija. Pozdrav, čao vam. Uzmi mlađu, molim me. Naćemo. Eto, Burazeru, radi li to čudo? Radi. Jesu ga namjestio? Namjestio. Samo ga trebaš pritisnuti dole. Dole ga pritisneš i onda... Gore se pritisni. A gore se pritisni, a dole svira. Ja. To je dobro. Idemo dalje. Halo, vidi naočala, čoveče. Odakle si ti, čoveče? Dub. Iz Duba. Vidi ovo, vili me snimim ovog čovjeka. Gdje si kupio te naočale? Dobio sam hedije. Nemoj zezat. Ja sam duši. Svaka čast, ko ti je god poklonio, dobre su. Brzo mu ideš, ne te stignu čovjek. Dobre ljudi, brzo. Ima kakav? Pa evo, radno. Vidim te, Jarane, stalno te gledam. Ja jesi. Jel dobro? Znaš kako si pokrit. Ko vatra, kakve sto slušalce, bogat, vidi ovo. Odakle s ti mafijom, a? Kladuš. Ljuti krajišnik. A tako reći. Moramo doći tamo da napravimo koju reportažu. Naravno. Može, pozdrav za sve moje krajišnike koji nas prate na dolini. Joj, prašiš mali, dobar si. Gdje njega snim? Ode, žuri se. Hoćeš li ga ženiti? Hoćeš li ga ženiti? Hoću ga udati joj ženu. To, kako je momci? Sad je malo ugrijalo, jel ne? Sad je malo vruće. Gdje si, Brko? Ovo ti su obuko, čovječe, pretoplo. Ovo ovako. Ajmo ispašeni stomak. Ili će pare ispast? Odakle Pare nisam su te džep. pitao. Skrouli. Dobar od nas, dobar. Gdje si, mačak? Vidi naočala, dole. To dole smuci, dole je najslađe, jel ne? Pa ja. Ponovno, čekaj, dole ti kapa, odozdola moraš. Neće. Majko mila, uvodim se. Nije, još tumbaramo, još radimo. Čuvajte novčanike, došli smo. Tvoj neko ukrade. Evo, odašao moje. Evo ga, kuće ovaj Mehmed, Boga mu Vensud. Kak se... Če ćeš, čoveče? Recimo. Ovaj ga voli utisno, otvori ovu. Pa kućeš sa nje u gužvu, ti ga voliš utisno, mešćini. Moram se vratiti. Odakle si, Burazeru? Iz Iz Malina, naš čovjek, zato on voli utisno ovako. Vidiš ti... Aja gužve, Bože dragi. Čuvajte novčanike, došli smo. Ali kasno smo došli, već svaki već potrošio što je imao. Mali, Džesti, vidi prsluka, jesi dobar. Pošto splati ovo prsluka? Džesti, kako je? Bože dragi, da odmarimo malo. Dedo, dok sam ja došao, ti ga pojeo, men se čini. Sladoled. Voliš slatka, deda? Ne, volim slatko i slano. I slano? Odakle si ti, dobri čoveče? Odakle Čurbata. Pa naš Čovo. A odakle si ti? Ja sam s Pućeva. Pućeva? Ja, pa vidim da voli slatko, rekao da vidim, znam da se je prija volio što sad. Nije pio kavu. Onda sam te pitao za tetku. E! Ima li tetka sve zube, prvo da se pozdravimo? Pozdravljam, kako si mi? Tetka onako ima, falio je dva ova srednja ovdje. Ako ima samo jedan zub, dobra je. Struže, da. Odakle s ti, mafija? Pa iz Vojnice, znaš da sam. Ilan sam te pitao, daješ mi tetku, ako ima jedan zub, dobra. Onaj mliječni je tek. Pratimo te, non stop. Super, Dobar si, super. Živio.
Kako je, gospođo? Šta ste ti kupovala? Ja, ništa, Pa mesa evo janje malo. otukli, janjetinu. A Boga ti drago. Ja smo Boga mi pojeli. A pratim te non stop, ajde se uslikamo starima. Ajde, ko nas slika? Evo ga, tu. Evo Burazer vam. Aj Burazer s nas usku. Ajde, sad ćemo, dok naštima malo. Ajde. Dobar, ne veze, evo, vamo ćeš biti na snim. Evo vamo, evo vidi. Vidiš finog čovjeka. Uzela jedna one bombone. Slatke bombone. Što slađe, kako je dedo? Dobro je, super. Burazeri moji, gdje ste? Kako je? O, gdje si kanđijaš? Pošto kanđija? Kanđija ima 5, 10, 15. Dobra cijena. Dobra. Kosiše treba. Dobro, zdravo. O, dobro je ti Burazeru, kako si mi? Dobro. A ja gužve, bogat, kuda ćemo proći sad vamo u... Ne znam, brate, ima tamo janjadi, bit ćeš dobri da bus. Nikoliko kasu, ja nisam u životu vidio. Sad ćemo da vidimo te cijene. Gužva, čuvajte novčanike, stigli smo. Hojmo sad, Ilene, ovda. Daj, nek čapimo 10 maraka, valja. Lijepa, odakle si ti? Ja sam ekstra iz Njemačke došla na ovaj Ozbiljno, lijepo, dobro naš pričaš, čoveče. Svidio kako vas zna. Dobro naš priča, Burazere si je nazvao. Nisi još. Rano obuku taj šort. Ma nisam, vruće. Evo nas. Hoće li doći? Hoće. Burazeri, kako ste? Dobar si. Aja, fine kafane, vidi ovo. Lagano, vjetar pilika, nije vruće. Ja ovdje brojim, valja, ne valja, Nije uopće, ljudi. Gdje si, brate? Slušaj, malo je prošlo da ne valja, koliko sam ja vidio. Malo je ljudi pametni ko što si ti, tvoj riječnik vrijedi. Kako si lopina, kako si spustio sve na nivo majke. Moraš biti ljude. Volio bi te uživo. Čekaj me. Volio bi te vidjeti da sidnemo kahu poviti. Čoveče, odakle si? Mislim da vrijediš, ovdje sam je turbeti. Pojavi se, brate, ja ću platiti. Kavu. I kavu, i šta god, i pojesti pop. Majke, bi se volio lično imati za rana, bi majke. Eto, samo se javi, eto mene. Vrijediš Boga. I doćemo napraviti reportažu kod tebe. Ne, sa mnom, ne daj mu snimat mene. Nemoj onda snimat. Nemate vi ovako glava tiha ako ja. Kako si rekao da se zoveš? Asim. Pozdrav od mene i od Asima i vamo ovoga crvenog. Kako se rumeni zove? Huseina. Ajmo dalje. Šta je to da vidim? Joj, vidi je šiša Igore Idole. Sve ima ove vrste. Za sve. Že si čoveče dobri? Pa dobar, ko dobar. Jesi li što god uzimo? Evo idem sad. Uzet? Jeste, Pošlo plati, šta kontaš? Pa platiti imam još jednog, pa ćemo sabrati valjda 50. Neka. Dobar. Gdje si rumeni? Kako si mi čoveče? Odakle si? Dobar čovjek. Jel imaš tako je suzimo ili samo onako malo? Još onako malo da vidim i tako. O neka malo napun duše. Dobro, evo malo odamo, malo snimamo. Živio, pozdrav za sve ljude iz Cazina od tamo. Malo detaljno baš vidjeti. Kako ste momci, upali smo u kadar. Vili me? Pozdrav za sve ljude Vrba Story, evo našeg grada i našeg ovoga ovčara. Dževade, dobri čoveče, samo da vidim kakav si mi danas, jesi li šta god popio? Oli, jesam. Koliko si imano? Jednu kolu popio i dosta. Dragi, jednu kafu. Otiće ti jetra, uzmi jednu ljutu, pošto si ti na planini, da malo krv i cirkulacija proradi. Ama ne smijem. Što? Kako ja i Rade smijemo? Ja, kako mi smijemo? Ti da probaš jednu ljutu, ti kole više nikad ne probao. Ja probao, vidio, ne ide i neću više. Vidio? Ja mislim da on probava, mi smo požutili, mi ne probava. Ode dalje, Rate. Ne sve tajne, otkriva šta pije i šta jede. Oli, kak se tebi čini danas, Dernek? Ludnica, drago mi je što sam se obukao ovako sportski jer sam se prošli puta baš onako skuo. Ja. Malo mi je žao što je inspekcija rastirala vamo stoku koja je se prodavala, ali evo popunjavamo je, dopunjajemo je se vamo sa ovim ovčicama, makar je to ostalo. I onda ićemo na jednu ljutu vamo. Neće ostati ni ovce izgleda više. Neće, nego ajmo s tim dok se nije Ivo rastralo. Jest, leti. Ajde, čao. Ćao. Idemo dalje, kako je? Aja, gužbeno, vidiš ovi vamo naši ovčara. Kako, dečak? Gdje si, dečak? Dobar. Odakle si ti, reci mi, dobri čovjek? Ja sam ti iz Fojnici na ulazu Ostruško polje. O, pa dobar čovjek. Pa imam Dobar. 30 komada koza. Oj,
Da valjalo to s njim, čovječe. Radim na Drinu dole, mentalno. Super, super. Bili me baci malo kadar na ove ovčice. O, Jesse, dobri čovječe. Je li ovo burazer? Jes. Vidi kako isti izgledate. A vidi, zdravo, kako je? Dobre robe. Još šta sam? A ja te nek čekam penziju. Sad će penzija, Jesse burazeru. Odakle si ti? Fonjca. Oj ti smo, što je ovo cijela raja ovdje iz Fonjce? Baš nas je puno došlo. Pa jest, jel? Ima li pijaci u Fonjci? Ima. Kojim danom? Srijedom. Veli me zapamti, moramo doći uslijed za Fonjci. Srijeda. Jel se ti šta god dovuku ili samo onako? Nisam došao da vidim, ovo je prvi put da dođem. Čuj, kakav je osjećaj ovako kad dobar. gledaš? Jel je? Dobar. Malo ono sve drugačije. Ma ima, evo. Pratim ja vas tamo uživo. Super, živio. Zašto si stigao da se živi u okat, Jovane? Tražim sebi jedno dvoje. Čoban bio ovo... Jovo naš. Jovo, dobri čovječe, kako si najprije da te pitam? Sakata. Šta je riječ, Jovane? Što je reći, Jovane? Pa imaš opet ova 3 prsta čvrsta, ko onaj jedan, meni se čini kad se pošli. Kako je tako pobroj? Svidio kako opet. Ovo nas folira pa 3 drži. Jel ne? Jovo, jel tvoje robe ima ovdje? Nema proletio voz. Nije valjda, koliko je godina Jovana? Proleti, baš koliko nas kukuruza. Nije za brzo prošlo. Da vidim vamo, treba mi dobro janje da nije skupo, imam kod tebe dobri čovjek. Vidi robi, čija je ovo roba sad ovdje? Od ovoga gospodina. Šta cijeni, kako? Trebam jedno malo da je dugačko. Ma samo što nije džaba. Čuj, kakve su cijene ove godine? Ma nikakve. Što? Čujem da je... Sve otišlo tamo, sve vamo, kod nas, sve džaba. Koliko je ovo ovan ovaj dugački ovdje? Šiljek. A ovaj, Boga vidi, ima u sebi 3,5 metra. Šta cijeniš njega? 3000. 3000 maraka. Baš je dobar ovaj. A ovo janje obilježeno tamo? Ono je prodano. Koliko je ono odšlo? 1300. 1300. A vidi ovoga, Bože draga. I ovo bogati draga. A Bog te vidi ga ko nijedo. Šta cijeniš ovo? Nema šta i snimiti, Jara. 1500 ga cijeni. 1000,5. A ovaj je dobar, vidimo noge. Samo što nije džaba. Baš dobra noga. Samo što nije džaba, ali treba ima srce ovoj kupiti. Jel ne? Trebaš imat sad u ova vremena. Je. Vidiš da ne... Tu pare izvati, ali treba godinu njeg klečat, pa ga da bude ovako, vidi repa, puna ruke, gledaj. Je. Koji koj, gledaj. Curi koj. Vidi nogu. Ne znam ja kako ja njeg pogledaj, ne boj se. A reci mi ova vamo, čija je ovo roba lijevo? Od Sve Brazera je ista roba, sve jedna sorta. Ja, jedna sorta. Čeresa, sve. Sve od jednog jata. Imenog tam. Dobri su. Kojeg Brku? Velikog. Pa ne znam kojeg ti Boga daleko je. Odmah poslije ove tamo. Misliš Brku? Brnju, a zato gledam. Ovdje ova, jel' ne? Pa ja gledam baš. Čije je ovo? A tvoje? Mislim Ostaru. Pa svejedno, sve je to vaše. Šta, koliko košta Brnja? Nije napredaj. To je onako malo ko prezentacija. A dobar je. Ako te vide cure da ti daš intervju gotovo. Pa moraš to ako voliš, slušaj, cura voli i u džepu. Ako bez ovce nema ni para. Hoćemo ga. Ma najstajača ekipa. Jel ne, koliko je godina tebe? 14. Nemoj zezati, izgledaš mi ko 19. Pa jesam. Dobar, baš. Koliko imate vi ovce? Ja, moj brat. Pa imamo skupa svi Yamaha 600. 600? A, Bog, to je baš puno. Jebi ga, šta je pomalo to sad. Šta je sad teže da velaš stavim, ljeti ili zim? Pa zim jer daje se ono, ovako i pustiš one pasu, a zim moraš kupiti žito. Ma ja i daje sjeno, daje zezaj se. Opet lipo ljeta. Jaj. Odeš dalje, živili? Vidimo se. Živili? Hajmo dalje. Oprosti, stade na nogu. Evo nas, evo je dobro, šta si platio ovo? Evo nas opet. Kako je čoveče? Odakle ste vi? Evo, visoko. Visoko, šta si platio ovo? Evo, ništa, prodajemo. A prodaješ? 3 mjeseca janjac, evo. 50 kila jarana, roba govori sve, gledaj. Šta cijeniš od prilike? 1000 maraka. 1000. Ovo je formi, gledaj formi. Je. Sve mu govori jaranje. Ovo ko se razumije. Nema šta. Ja mu dajem 800, Ne more 800. Aj na 900 da napravimo, a? Ne more 800. Daj 900, pa ne mreš i on ga vranio, Bog te. Slušaj, ovo, ko hoće zadržati, ono, nema šta, ovo je. Ja? Roba. Firma nije kiosk. Ja? Evo 800, ja odmah ću mu dati. Koliko imaš ti kod pši ovce? 40.
Ovo bi valjalo ujati to novo, gledaj ga. Malo da osvježi. Za svog čejfa ovo, Jarane. Ovo nije skupo. Ovo je... Ja sam početnik, ali dao mu 800 odmah. Vidiš ti ovo, koliko je pa 3 mjeseca, 1. februara su januar. Ovo mu je dika što bi rekao, je. Nađemo manu, evo ja ga dajem džaba, samo manu. Pa jedno još stoju, ja mislim na 9 da bi možda i pristao. 9,5 stoja, Jarane. 9,5 stoja, on vredi. 8. A ne znam, evo vidiš da ne isplatimo se. Ali naćete se vi, tu ste vi, ublizu ste. Koliko ovo košta i sve, ovdje nema računa. Nema računa. Ljudi vole i to tako drži. Je, ovo je sad. Ja to držim iz čejfa. Šta veliš? Ništa nema kada. Dobar. 8 Ajde. stoja, pa za... 50 maraka ćete ostaviti radi prevoza. 9,5 napravite cijenu, neki ide. Imam 3 bolan, dobra ekstra, ali ja bi ovoga ubacio još iz čejfa. Šta veliš, gazda? A, jel roba? Ma roba, evo, Jarane. 50 maraka ćete ja ostati. Ja bi žalio dati 8 stoja da pazarim, mušterija sam, svi gledaju, niko ne pazari. Slušaj, digni je, digni je na 9,5. Neću. Šta veliš? Evo još ću ovako, evo. Kako je pusti je, hajde. Ne. Kako je rekao? Na 9. Duži, hajde. Pa ne moraš na 9. 8,5. Bola najbolje 8,5. Ovo se ne mere, kako? Kako je, evo reću kako je govorio voditelj. Na 9 napravi ga. Treba biti na moju stranu. Pa jesam, ali evo žao mi njega 3 mjeseca da radi. I mene. A opet imaš 400, samo jedno ima ovdje, evo vidiš. Daj na 900, nema šta, ajde bola. Digni je i, kako je Oliver rekao, nek bude. Na 9. Ja sam naišao svi. Za Hajrije, Sjaran, niti. Vrijedi 900. Jel ne? Nema što, ovo je roba. Na 9, vidiš, dužina i noga. I ovaj čovjek dodo daje. Jel ne? I ti nema šta. Popiju se u kafanima. Ja ne pijem. Ja imam 3 dobra ekstra šiljeva, ali hoću da imam ovoga radi krva. Ovo je, moja krv malo da promijeniš. Ja to držim samo radi sebe iz čejpa. Dobro, ja isto to držim. Pa ja to držim na čejpa. Držim klasu, nemoj. Dobar ti mušterija, neće ga bolje im dobiti. Neće bolje im dobiti. Vidjelo, gledaj nogi. Gledaj. Noga je, noga. Vidi u mene ruku. Jaba, baš tako. Noga i forma. Nabaci još. Neću. Da bac 50. Ne, tek sam došao. Ono nema šta čovječe otići. Slušaj, roba mi je se svidla, ako ga ne proda, ja ću ga kupiti. 8 ću mu dati, evo odmah. Slušaj, ti ako si mušterija, pazari. Dajte, pomozite ga i nek ide u... Daj dok ovo snimamo, baci, brate. Digni ruku, brate. Kako je Oliver rekao, digni. Ej, evo te, pa... Ništa me stoja ne vadi, ali brate, meni... Koliko mogu nabasti? 8 valja. Podaj mu dok je Jel ne? kamere tu. Pa ja, ona nije stoja gore dole. Biće na televiziji. Dole niško. A? rogovi niško. Ti mjeseci se ne moraš mu ranije rogove dirati. Ovdje uzmiješ. Nek svak štima po sebi. Borer, ovdje, žica i Nikola se. Jel ne? Ode u Ameriku ovo. Odeš dalje, evo, stali ste upalo. Ajde, čao vam. Evo Jančića vam, ovo sve prodano, Boga. Pa nije ovo voda već rasprodano, kako si čoveče? Dobro. Jesi dobro? Odakle si ti? A Krajina od tamo? Jesu tvoje ovce, jaljad ovaj? Došao malo da Piće ako kupimo. Ali vidim da je sve već obilježeno, da je sve otišlo, meni se čini. Koliko oda sad janjetina? Po 12 me se čini. 10, 12, 17. Ja tražim... Kako se kora ide za ušišati? Ja tražim još jedno dvoje bi uzeo, ali da nisu veliki, ovo su malo veće. Ovo su po 40-50 kila možda, jel ne? I pređe, ma ja. Kako ga žitiš? Je. Ako ga uštiješ dobro, imat ćeš dobro janje. Tako je, baš tako. Ako ga ne uštiješ, niješ nije. To ti je koji čovjek, koliko se najeo, toliko ćeš i raditi. I voziti. Jest. Ajde. Evo vidiš, vamo ima ovi manji vilime. Evo ovdje ima, ali ovo sve prodano mi se čini. Jesu otišla sva ovo? Koliko, pođeli si kako je? Koliko su po kili, kako ide?
Koje je sad valja, ja evo tek počeo ran, bogatim ti ja znam, se razumijem, koje je problem. Poštovanje, kako si legendo? Jesi, kako je? Dobre, Mašo. Ko je rekao sad valja, bogati, dragi? Evo ga. A? Evo ga. Jel to najbolje? Najbolje. To najbolje? Najbolje. Samo iće mi na biro sad. Ovo, čekaj, ko je ovo? Jaja radi njuške, ono. Koliko se dođe ovo para onda, otprilike? Ovako s noge? 400 maraka. Aj, baš ćemo se vratiti dok završimo sa snimanjem. Moramo dvoje, troje ubaciti sebi. Mali, pušikaš li je? Pušika, odakle si ti? David Travnik. Od nas, od tamo? Da. Držiš ti tako da vaca? Pa ne držim ništa, samo prolaz sa starim. A sa stari došli da mu praviš društvo? Ajde, neka, super. Moj Olivere! Olivere, pa gdje si čoveče dobri? Kako si? Uvijek gužva pravim. A ja gužve i onda sad opet. Opet gužva. Merisa, je li to Merisa na vratu? Jes, Boga mi. Jesi li još sa njom? To mi je šćir. A šćir? A može, da vidi ovo. Baš fora. Koliko imaš dice? Imam dvoje. Muško, žensko? Muško i žensko. Onda moraš i vamo se. Ponorovno. A jes, svaka čast. Dobar čača. Gdje zvali? Kako si? Šta je reći, jes li tu urođe, gdje nije smilo se? Pa gips. Sreća pa je na mlado. Na mlado zarašće brzo. 100%. Evo ga Pilat, kako je čovo? Jesu mi dobro, prijatelju? Jebote, samo tebe pratim, jebem ti. Čoveče, odakle si ti, reci mi? Od Topčić polja. Od nas? Pojmo reći od nas. Ti imaš li što god ovce? Ma ima nešto ovo. Koliko? 500 komada. Jel 500? Ma ima, ima Dobar. jedno 200. Dobar, jak čovjek. Ćao. Ej! Kako je onaj dan Perodara ovdje, na 17. Je, ne znam, ja nisam siguran. Ajmo, Vilime, digni gore da ne bude fokus. Prati ekran. Evo nas. Mali, šta je to u ruci? Pajser. Za svaki slučaj. Da ne odvaljivaš to god. Odvaljivao si. Ako zatreba. O, to dobar si. Kako si čoveče. Evo, dobro je. Opa, gužva. Evo ga Kečina. Gdje si Kečina? Kako si mi dobri čoveče? Nikad bolje. Jesli što god trgova ili ti snimaš samo? Kupujem jalovicu kakvu. Jele? Koliko godina? Do jedno 35, 40? Od 35 pa nadalje, Nek mu je ženski, samo pa makar i nakesi. Neka, dobar je on, voli žene, dobar čovjek. Sliku tamo vas dvojica. Ajde, vamo evo će ovaj čovjek da nas slika. žene, evo ga. Eto ga, živili. Sve tri ove naće bi imao na slučaju. Jel' sve? Evo neko snima vamo, ali nema nikoga. Šta je ovo? Nema, niko ne snima. A evo sad će, kako je Nene? A Bože, nikad obaću od pijacu gore, dole. Nikad je obać, Boga, slomio sam se više. Slomio sam se ko zubača. Gdje si Vrko? Evo pape, ovo ovdje se treba obući. I ne boj se zime. Nema Boga zime. A? Biće. Jo, bit će, Boga ti, kod nas u Bosni mjesec dana traje ljeto i gotovo. Rumeni čoveče, kako si mi? Jesi li uzimao što god? Samo što sam došao, brozor. Čuj. Na ekran nema koga ne zna. Eto, vidi. Samo što sam stigao. A tek si stigao? Aj, super. Kako je ljepoce? Šta ima ljepoce? Nene, kako si mi? Gledam kad si na večer, eno rekao naš ode za komšiluk naše ove, to drago mi na ono izborno, na Je. i tako. Jesi li šta god prodala, reci mi? Jesam, dobro. Odakle si ti ono? Ovo iz svog dola. Suvi do. Moramo ti doći godirce malo. Evo ima ova mlađa i nek ona mora govoriti. Ma nije ni ona mlađa, tu daj ste vas dvoji. Ma mi samo evo i prodajemo, nema nikad. Ona je gazdarca. Pa eto, ona je više obična, mora dođi kome je. Neka. Gdje ste, kako je, šta ima?
Odakle si ti mačak? Odakle ću. Vidiš što je zgodan. Gledaj što je spreman, Vilime, vidi ovo. Ko vojnik? Okolo kalajnu treba. O nije, baš mi gledaš ko mačak. Živio. Dragi. Mođe si, joj, vidi našeg čovjeka dobrog. Šta je reći? Šta se ti tako spakovo? Jesi lišao, Uži baš u mrtvačku, jesi lišao malo pošator tamo, dragi Fabo? Jesam, brate, i kod Fertlage i sve. Svidio, skaču. Sve obiđa. Skaču, dragi. Imam onog invalida, pa čak. Vidi oroza, bogat, kakav je ovo oroz? Dobar. Ovo je naš pajljo, pa gdje si će ovo? Gledam što ima ove žuto, ovo neobično. Talijan? A, baš je lijep. A, jeva, i Oliver. Šta ima? I ovaj je dobar bog, gledaj. Jeste, vidiš ti onak u punom... Vidi, što sam se ja rekao je baš ko ušnjake da ima. Ja. Koliko dođe ovaj dole? 30, Mara. Pa nije nisku bogat. Nije, koliko što Baš ti... izložbeni primjer. Je, baš je lijep. A? A majke ti, mile, gdje si Brku? Dole, gore. Čuvo, kako si? Nisam ja slagu ništa, evo sad ću reći, evo. Ja ne lažem, evo. 15 markica. Jeste. Gdje stope moj dobri? Pa gdje si čoveče dobri, jesi mi Ti dobro? samo moje ime dobro, Topalović. Jesi ti to pa? Jesam. O, jesi dobar, zato si ti tako lijep. Rodjak. Svaka čast. Pa šta imam? Ništa, evo malo došli da vidimo što Neka prodaješ, si me, baš dobar fino. I dobre cijene, odmah da ti kažem. Evo, gospođa hoće kupiti već. Evo vidiš što smo sretni, odmah krenula prodaja vamo. Živio. Op. Gdje si, kako je? Gdje si, direktore? Gdje si, čovo? Si dobar? Dobro, hoće vam malo da te upozna. Gdje si, burazeru? Čuvaj se vamo auto. Kako se zoveš ti? Adnan. Adnane, imaš lijepe oči, ti ćeš najviše cura imat. Čača ti imao puno, ti ćeš još više. Ti imaš curo? Kako ne čačamo ima ovo ne? Ja imam 2. Eto vidiš, eto ti, čao vam. Ćao. Gdje si? Gdje si čoveče dobri? Šta ima čovječe? Jesi li šta god uzimao, reci mi? Pa šta ću uzimati? Pa ima svega. Pa vidno, i nema šta nema. Ne znam što je čovjek u što prija pogledao. Nema hajvana, sve rastralo. Jedino je to šteta. Ali ovog ostalog ima... Ima probere. Je, baš lomi se pijaca. Jesi Momčino, Gdje si dobri čovo? Odakle si ti, reci mi? Fonce, Rulo. Od nas dole. Gdje je baba dole u Fonce? A, baš lijepo. Gdje si, kako si? Majstere, kako je? Pozdravljam, kako ste ekipo? A odakle ćemo sad krenuti, što mi se mozak pomutio. Više ne znam ni gdje bi, sve po marku. Evo ga, slatkiši, markica. Slatki štan. Majku ti, milu i kolika je gužva. Vidi zecova koliki su. A, bogati, gledaj ovoga. O, evo meni! Kako si mi čoveče? A kako su ovo zecovi kod telad, majke? Šta ima? Evo, dobro je. Gledamo te u gradišci. Moramo doći, ima li tamo kakva pijaca? Ima, brate. Čuje? Ima, da. Moramo doći tamo malo da posjetimo i taj kraj. Ajde, dođite u Dubrave, imate kome gdje biti. Eto, ako budemo da znaš da sam na pameti. Šta ima pametno? Evo, dobre. Pozdravljam, Oliver. Drago mi je. Ja sam došla iz Amerike ovdje i želja mi je bila da te upoznam. Jel St. Louis? Nije. Nego? Minnesota. Pa tuda je to negdje, travnik vitez. Odvamo, ta stidiš. Kako se ti zoveš? Merijem. Aj Merijem da se slika, evo vamo čača. Ajde. Eto ga. Hvala. Znaš ti naš? Nek znam. O, dobro, super. Šta kažeš ti? Da pokažem mužu da sam te našla ovdje i da sam se slikala napokon. Aj, napravimo slikicu. Koliko ostaješ? Evo ovako ćemo. Idem iduće sedmice. Jel ti žao ići? Nije. Eto ga. Tako je, hvala. Ćao ti, čao. Imam ove dvije koje ispane koda, ovo mi je rodica, a ovo Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Ispane koda i šta? Utušimo. Da i udamo. Da, bome. Ovdje naiće neko. Živjeli? Hoće, čao vam. Gdje si, dragi? A majko, bila više mi se mozak zamutio. Kako je, gospođo? A Bože dragi,
Više ne znam gdje je prija, sad gore, sad dole. Pa to ti je posao. Izgubio sam se u ovoj gužvi. Nemoj se gubiti polako. Reci mi, nisi bila ti na neko prija, sad si ovdje. Baš lijepo Pa te vidjeti. ponekad prija, samo prođeš, ali eto došla mu malo Dobar, pomoć. deden, Bog te lomi se danas. Neka. Gdje si novac? Eno ga, vidiš, Tamo je. radi. Joj, i on udara u sve. Sve Moramo udara. doći baš kući, da ga snimimo. Mirso, kako je? Radite da vam ne smetamo. Aj, sasreću. Ajde. Kud ćemo sad, gdje ćemo? Sa Burazeru, šta ti gledaš u mene? Možeš se javiti, ali te stid, jel ne? Odakle si ti? Sane. Iz Sane? Imaš curu, frajer? Ne. Ajde, daj, evo je zada, koliko ti je godina? 13? 15. 15? Dobro, ja imao 5-6 cura, Vuko, ti nemaš ni jedne. Ćao! Ajde, to Ćao, gdje si ti, rumeni? Kako, šta ima? Kako je, rumeni? Dobro je. Gdje si, čoveče, dobri? Šta ima? Jesi li šta god uzeo? Vidim da su ti prazne ruke, nema ništa. Nema, još dok ne budem kući. Čuj, onda se napun. Onda ide. A kod kuće isprazn. Da. To je dobro. To je dobro. Čuvajte novčanike, gdje si Burazeru? Joj, samo da snimam Burazera. Kako si, čoveče? Jesi li uzeo imalo? Pa malo, bilo. Najjači štand vamo. Slatki, gdje si Slatki? Kako si mi? Promijenili ste mjesto sad. Tu smo na istoj lokaciji. Evo gazda, tu je gazda. A evo vamo i gazda. Kako je, gdje si mafijom moja? Kako ide? Dobro, prijatelj? Dobro, vi? Evo vidim ovdje drugo mjesto sad malo, jel? Dedo, kako si? Jesi dobro? More se. A, može jedna limonada, ajde ovaj puta. Ajde da se slikamo, Boga ti drago. Ajde. Tebe tražim još 60 godina. Evo mene školski. Evo slikaj nas, vamo, jesi nas usko, jesi? Eto ga, bit ćemo tamo. Pa gledam te. Hvala ti, Burazer. Svagdje, nikoga ne gledam u televiziju tebe. Je. Halva najjeftinija na ovome štandu. Živjeli? Evo, ovo je se osevapio za ovu limonadu. Usta su mi se osušila od brbljanja. Što? Fino je podmazat nekad ovako. Ali misliš gornju glavu ili donju? Pa koju treba, kako kad? Možeš li ti, reci mi, Brko, dragi? Pa kako kad? Koliko je godina? 70 veća. Moraš ti još. Ma jo! Moraš ti još, Brko, još ti njak gnjeteš. Dobar si. Znaš da ovo što je prava Budapest? Pripada me Boga, šta je ono od gore? Dobra. Dobra. Na stanju imamo veliki izbor automatskih inkubatora za proizvodnju pilića. Imamo ponudu pilića Vraćamo se. Joj, samo da snimimo, šta kada je ovo? Danas smo bez para, samo miris da pokupimo ovako. Gužva, ne znaš kuš prija. Ne znaš gdješ prija, Bog te. Burazeru! Kako je, brate? Odakle si ti familija? Iz Blažuja, brate, iz Blažuja. Šta cijeniš to motorke? 1000 maraka. Husvarna original, brate. Džaba daješ. Pa jeste, Boga mi. Dobro, danas je Đurđev dan, malo Pa jeste, imamo akcije. Malo akcije, neka Burazer. Kvalitet, brate. Vidim, svaka čast. Kako je dolina naša? Pa gdje si, prijatelju veliki? Evo. Odakle si ti, Burazer? Seljak naš, vamo. Finčo ovo. Vidim, voliš lizat, ližeš li ovaj? Ja i uruk malo. A neka. Lažno je bijat ponekad. Aj vamo da slika. Eto ga, mali. Samo što više toga. Pa i treba godine. Gdje si, Burazeru? Evo, dobar. Šta ima, šta nema? Pa nema ništa. Ovo ima dobar telefon, odakle ti ovaj telefon? Jes dobar, ko je ovo, ko nas zove? Gdje si, Burazeru? Evo, ko je Kasim? Kasniš. Ko je on? Kako se zove ovaj? Jasko, gdje si, Jasko? Evo ga, živio. Gdje si, ljepoce? A ja gužve, dodijalo me Burazeru, pao sam s nogu više. Jel? Gdje, gore dole, jesi ti šta god pazari? Ajo, vjeruj mi slabo, brate. Što je reći? Ljudi, ali smo, ne znam, neće ljudima nešto da kupe, ne znam šta je sa njima. Pa možda posle kreni. Pa moguće. Šta si rekao, Beograd, Sarajevo, Šabac? Alhamdulillah, dobro. Idemo gore, dole, ma vrtimo se. Odakle si ti? Sarajeva dole. A Sarajlija naš? Ja, super, Sarajlija. Burazer, živio? Ajde, brate, prijatno. Živio. Aja, gužve, aja, gdje si, kako je? Gdje si, kralju? Stočne pijace, evo. Šta je ovo, mali? Šta si to uzmo? Cigle ruču. Cigle vuču.
Joj, vidi lančine, stani malo da ovo snimi. Malo, čekaj, šta nemoj, nećete pojesti. O ti Boga, vidi ovu! O čovjeć, odakle ti ovo, frajer? Kupio, brate. Svaka ča, odakle si ti? Novi Pazar. A od tamo čak, jesi prvi puta ovdje ili? Prvi put sam ovdje. Kako ti izgleda? Ekstra. Jel da je nešto novo, onda vratite u ono prija, kako bi rekao ona... Teško da pronađeš, ima nam Pešter, ovako se održava i ovdje, kako mogu da vidim, da je mnogo fino. Je, baš te vrati u djetinjstvo kao nekad ono. Tačno. Super, lijep pozdrav i dobro nam došao u Travnik. Pozdrav za sve naše što nas gledaju iz Novog Pazara. Ajmo još jedan krug, gdje si Brko? Vidi Brko. O, ti si glavni Brk pijace, me se čini. Koliko dugo Brkove imaš? Kako sam napunio 18. Koliko ti je sad, 19? 22. Aj, dobar. Jesam mlad. Jesi oženio? Nisam. Šta čekaš, pravi? Čekam kakvu, dobro. Dobro si. Odakle si ti, Kozarac. Iz Kozarca? Aj, moramo doći u Kozarac, Boga mu, dosta nas ljudi gleda. Danas, sutra, nikad. Ufot vremena jebem. Brko, vidimo se. Ništa, srat. Ćao. Gdje havu prodaje Salkić, ko Salkića mu reci. Ko Salkića. Ođe si čoveče, kako je ovo tetovaža? A jednu ga vidiš. A prije ono, JNA. JNA. Dobar. Hoće li doći, šta kaže? Hoće, izgubio sam ovo. Izgubio, nemoj plakat, joj. A, pa ti si velik, Bože dragi. Sad će neko doći. Ako ništa povećte, ja kući sa sobom. Ajde, nemoj plakat. A ja? Svaka čast. Čuvajte novčanike, stigli smo. Evo nas, a ja gužve, vidi što je se okitio paprikama. Evo nas, pa ne mogu stići čoveče, ne znam više gdje da prija pogledu. Šta ima kod vas dvojice? Ništa poinčani. Ruke u džepove. Ni banke nisam potrošili. Šta je reći Boga? Mi to mora biti 10 maraka mjesec. More, pojeo sam mjesa i to je sve. Malo pive, malo mesa. Neka. To je to. Živjeli, pozdrav za Pojnicu dole. Di ćemo sad, Boga ti više, ne znam, kud bi, gore, dole, više im se mozak. Joj, vidi, šta si je platio dugi? Šta misliš? Jedno 120. Pa nije to. Nemoj zezat. Isko 4 uzeo za 3. O, dobro si prošao. Dobro, vidit ćemo onoga hađije dole kada je 64. Ja, dobra. Valja iš kuć polako. Tamam, jel de? Živio. Kuda ćemo sad, Vilme, još jedan krug vamo, a? Pao sam s nogom više, ne znam ni kud bi ni šta bi. Gužva! Nemoj, ja rađe prija. U koje zove? Šta ima pa? Čija si Borazer, odakle si ti? Novi Travnik. Od nas je. Ko je zvao, je li muško ili žensko? Ma pa ajde, evo trebamo nešto. Pa šta hoće? Evo ga Minde. Da ga vidimo šta hoće. Vidimo. Ej! Halo! Trebamo suka, nafalno. A Minde ovaj naš što radi, ćevapčija. Leti radi, a mi smo neki drugi. A naš Minde zove. Ajmo! Ajmo, gužva! Čuvajte novčanike, šta si ti to uzmo da vidim? Šta je ovo imaš? Ovo je svašta. Rakica. Ali nije rakica. Gdje si, kako je? Čuvajte novčanike, stigli smo. Tako je dobro. Gdje si, dugi? Jel vruće tebi ko meni? Jesi, vruće mi je. Dodjelo je. Ja mislim da je već vrijeme za šatora, malo sis tamo i... Ima ono tamo, gore onaj dim. Jel ne? To mu je što malo ostalo, evo je gotovo, više ništa. Pa ima ga još malo, neka ga. Odakle ste vas, bojica, nisam pitao? Sanski most. Sanski most? A ima li tamo pijace ovako? Ne. Koliko je daleko Sanski most od nas? 2 sata treba sad voziš. Pojet. I tamam, ni tamo nima. Sam ti u Kotor Varoš, kod Ivanke, u Donji Varošu. Ima... Zabrze. Ej! Gdje ti je Jance? Kod će je Janče? Čao vam, živjeli! Hajde, daj da se slikam. Ajde, sad. Tako je dobro, pošalju šteljci tamo nek vidi. Poznaju šteljcu. A? Nisam, ovako mi je glas. Kako sam se rodio. Ajmo dalje. Aja gužve. Mali, šta si radio ti s nogom? Šta je bilo? Evo, vidiš, malo povredio. Jesi li ono negdje gledao lijevo, išao pravo? Baš tako. Je li bila plava ili crna kad si gledao?
Ja to ne znam. Sve gledam. Dobar si. Dobar si. Šta si, Alve? Hoćete da vidim i ja to, šta gledaš ti? Dvogled. Evo ovdje, bio je i nedelja, Banja Luka pijaca. Boga mi gola. Gola mali, zato ti gledaš. 15 maraka. Burazeru, pošto ti ove što gole žene gleda samo? 35 sam će gledat gole žene za 25. Ajde, daj 25, ajde, daj 25. Ajde, Ajde, daj, hoćeš li? Što? Šta ćem? Pa ovo je dobro. Imam veliki. Možeš gledat tvoje tetke. Imaš velik? Pa imat ćeš još veći kada gledaš dvogledom. Ne, ovaj puno. Jel ne? A vidi frizure, jes se sredio čovječe, ti uvijek tako sređen. Šta je što nemaš pričat? Što? On ti je rođak. Odakle je došao? Imenja po prezime. Da nisi odnekle ni iz daleke zemlje, pomozi me reći. Odakle si ti? S Pućeva? Ispravnik? Dozgo. Lupac. O, iz Lupca? O, eto blizu si, blizu si onda. Raspoloženje, dragi čoveče. Može se. To mi je drago čuti. Odakle ste vas dvojica? Mlinar, Stazi. O, Hambila! Po Bože dragi, ja vidim poznat mi čovjek. Ja. A od tamo ste. Melješ li brko ko nekad? Trljam uvijek. To mi je drago čuti. Samo melji dok si mlad još. Samo mlit treba. Pođe si Burazeru, pošto si to platio ključa? 50-60 maraka, uzeo malo za kamion treba. Neka, znaš šta je najgore kad ovo ostaviš negdje i ne znaš gdje ga ostavio. I onda opet kupuje. Radiš. Radimo, evo malo, obilazimo raju, ti dobar. Sretno, dobro je, evo za poslom. Super, živio. A ja kuš, boga ti ne znaš, kuš gore, dole. Pođe si Burazeru, svi dobro? Evo dobro, kako je ovdje? Evo dobro je. Ovo je dobra jakna. Ova je za motora, odakle si ti Burazeru? Evo ispod kraja. Od nas odavde? Ja. A, super. Znaš da si mi dao jedan telefon od onoga za motor, onaj Tombos. Je. Pa nismo se dogovorili. Ovdje, dogovorit ćete se. Živio. Gdje si ti čoveče? Njega. On dobro prima. Jel dobro prijem? Njemu ću ja tetku dati. Njemu tetku. Koliko ima godina za 72, ima švicarske penzije 5000. Podaj 40, dobro se. Raspolojimo ćemo ovdje. Eto ti, ajde. Evo nas, gdje si Dugi, šta su uzmao ti? Ma ništa, jarane, prazni džepovi. Što? Nije plata bila? Pa nemam ja plati. Po čega živiš, frajero? Od svega? Svašta nešto. Dobar si. Gdje si, kako si mi? Evo, dobro je. Gdje si lijepi? Evo momaka, moji bo. Mali, gdje ste naočali uzmao, vidi ga. Pa vidi ga, ovo, ko glumac. Olivera! Ja vidim, momčine, čoveče, vidi Šiški. Odakle si ti, Burazer? Zence. Zato si ti tako zgodan. Svaka čast. Ja da ti dolaziš Svaka čast. Najjači si. Kad budeš te naočala ti oprodat, mene zove. Majko mila. Kako si čovo? Si dobro? Evo mene, što je to, šta si uzmao, da vidi? Evo uzeo žen da je odernečim. A da je odernečeš je? Da vidim, pošto si ovo plati, reći uvar. 70 maraka. 70 maraka polove. Šta ti mislim? Vidim, ovo je dobro za krsta. Jesmo. Oliver, po za tebe. Valjalo ovo, Vilme, mora proći. Šta se smiješ? Evo tamo, 70, evo 30. Može, godine. Dok se iznosa. Iduće godine dam ti za 30. Može. Kako si vam rekla ti zoveš, zaboravio sam gore. Buća gora, Mata naš. A dragi moji, samim ovdje mjesta se odjavljivamo. Pozdrav od mene i Mate sa Derneka iz Turbeta. I gledamo se ponovo s nekog drugog mjesta. Pozdrav svim dragim ljudima koji nas prate. Evo, vidjeli ste Cazin, Sanski most. Nema Srbija, Hrvatska, BiH, ne odakle se ne gledamo. Živimo da živimo. Živjeli, evo, hoću skid. Aj, čao vam. Moram skid džeper. Evo i ove gospodine, da se odjavimo prvo po ovom. Zadovića. Je li Zadovića? Kad je pijaca kod vas dole? Subotom. Doćemo u subotu. Svako vam čast, gledamo vas. Eto ga, može. Zdravi, živi, bili, veseli. Još jednom lijep pozdrav za sve ljude. Gasi. Ćao vam. Evo i dragi moj Mato, mogu ti reći da sam se ugrio malo. Smrzao sam se bio, znaš šta je, ladno je napolju, eto ima jedno plus. Da uzmem ženi baš da dernek bar, da odernečim. Neka odernečim, pravo, ne iznenadije. Ajde, čao.